Khristu sungah kong it thu nu le pa le naute, tuni a i sim Lai Siangthote i et ciangin mi khempeuh in ah Pasian um ciat hi cih pen kithei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu pen leitungah a hong pai ciangin Pasian Tapa hi cih min um zo lo in ah, Tapa a um le a um lo a omna thu i thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen Pasian Tapa hi. Pasian in amah tungah vangliatna khempeuh pia hi cih teci a pang dingin ah a nungzuipite a om ahi hi. Tua nungzuipite in teci a pan mahna hang tawh hih Lai Siangtho masa sungah Judah mite, siampi liante in ah nungzuipite sam in ah, hih pa thu teci pang nawn kon ci-in ah na kham hi. A kham hangin ah amaute in ah teci pang veve in ah mi khempeuh lakah, Judah mite lakah kizel mang ta hi ci-in ah hih Lai Siangtho masa sungah Judah uliante a launa thu i thei hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in ah tunglam pana a piang a paite in ah tunglam thu ngen hi ci. Leitung pana te in ah leitung thu ngen hi ci. Amah in ah vantung pana pai ahihna thu ngen in ah, tua khit ciangin ah amah pen teci a kipan ding, ama nasep dan a muhna thu mite in a gen ding zia zong ngen in ah, tua ahih manin hih Lungdamna Lai Siangtho sungah ahih leh Pasian in ah ama i Tapa tungah vangliatna khempeuh pia khin hi. Tua ahih manin ah Tapa a um mi khempeuh nuntak tawntungna ngah ding hi ci-in ah gen hi. A um lote in ah Pasian hehpihna ngah lo ding ci hi. Tuni in ah eite khat ciat khat ciat in ah en le hang, Pasian thu i up manin ah i san thupha tampi om hi. Pasian thu i up kei leh siatna tampi kingah thei hi. Tua ahih manin hih i nuntaknate sungah upna le up lohna tawh hong kisai ta hi. Topa Jesu hong pai ciangin mi tampi takin Pasian Tapa in um lo, ahi zongin a um zong tampi tak om. Tuate a umte nuntakna ngah, a um lote nuntakna ngah lo. Tuni tu laitakin zong thuman thutak a kizelh nading pen haksa mahmah in ah, hih online te ah en le hang, hih media, social media accounts te en le hang, a man le a man lo i khen nading zong haksa mahmah hi. Ahi zongin ah thuman i theih nop taktak le upna nei in ah, Pasian tungah upna nei le hang, tua Pasian in ah i nuntaknate a man le a man lo hong khentel theisak hi. Nuntakpih hi. A man lo khat i zuih khak ciangin siatna lamah tampi hong puak hi. Tu-in ah hih mite khat le khat i tel dan kibang lo in ah, natna a neite nangawn in ah zong pawlkhat kisik nuam lo, mite a lawh ding zong phamawhsa lo, lau lo cih bang om. Pawlkhatte leuleu in ah kidawm in ah om cih bang in ah, ei up dan tek tawh om ahih manin ah, tua tungtawn in ah hoihna le phatna, siatnate en le hang, tua ei upna tungtawn in ah tampi zong hong piang hi. Natna a ngahte mahmah in zong Pasian um in ah thu ngen in, hih natna hang tawh sihna piang lo ding hi ci-in ah upna tawh thu ngen in, Pasian a belte in zong damkikna tampi ngah hi. Pawlkhatte leuleu ciang ah natna a ngah ciangin ah mi ka lawh sangin ci-in ah amah le amah a kithat kha zong om in ah, tua pan a siatna kibehlap hi. Tua manin ah eite i upna i sanna thupitna i mun ah kitel mahmah hi. Tua eite khat ciat khat ciat in zong tuni in ah hih natna tawh kisai in ah i lau tak ciangin ah zong ei i lungsim sungah bang om hiam cih leh, kumpite in tua bangin hih leh, i makaite in tua bang hih leh ci-in ah mi tampi tak in ei sep ding nate kingaihsun loin, mite i, ei i deih banga mite sep ding bek ki-ut hi. Ahi zongin ah kei lam pan bang sem thei ka hiam? Thungetsak ding cihte ahi zongin, ahih kei leh kidawm ding cihte in tuate kingaihsun kha lo hi. Tua manin tuni in ah thupi penpen in ah hih Topa Jesu tungah upna i neihna hangin eite in zong eite i sep theih ding, bawl theih ding i sep kul hi. Inn ah i omna panin zong thu kingetsak thei, thupha kibawl thei, piakkhiatna zong kibawl thei cih bangin ah i sep theih, i sep nadingin ah hanciam hi. Tua manin Topa Jesu a umte in ah nuntakna ngah hi, nopsakna ngah hi cih ciangin ah thuman thutak i cih pen kiselcip zo lo, a tawpna thuman thutak in zo veve ding ahih manin eite in ah thuman thutak sungah i om ding, thuman thutak i tel theih nading, Topa Jesu a um le a um lote bang kilamdang hiam cih leh i nuntaknate en le hang, Topa Jesu a up tak ciangin ah Topa Jesu tawh thuak khawm in ah, natna satna thuakte in ah, Topa Jesu a um lo mite in ah, gentehna in ah hih natna bang ngah zenzen leh bang hang kei tungah hong tung hiam, Pasian in dan hong pia hi ci-in ah ngaihsun ding a, lungkia ding a, a lungkhamna tawh kiamkiam ding ah sihna tawh kizom ding hi. A zong ah Topa Jesu a um mite leuleu in ah bang leuleu ding hiam cih leh, hih natna ka ngah hangin ah Pasian minthan nadingin ah thuaksiam ding, thu ngen ding, kidawm ding ci-in ah hoihtakin kibawl in ah hanciam le dam kik ding hi. Tua bek tham loin thu ngen ding ah Pasian in na khempeuh bawl thei hi ci-in ah ngaihsun in ah tua tawh hoihtakin kidawm leng zong a kidam kik ding hi. Tua ahih manin tuni in ah en le hang hih leitungah a tamzaw in pen i mitmuh hi loin mite at tungtawn ah a um i hi zongin ah, a ukhuai thute panin ah, i media kawngte pan i et ciangin ah, leitungah a si sangin ah a dam kik pen tamzaw bek hi. Tua ahih manin ah eite in ah thu ngen ding, tuni in ah Noah na kipan ni mahmah panin ah thu ngen ding, ei kiangah hong tun loh nading ahi zongin, natna ngahte zong a manlang a dam nading zongin ah, deih tengin ah thu ngen peuh le hang Pasian in ah sep thei lo, bawl thei lo nei lo hi. Tua ahih manin eite upna tan ciangciang tawh Pasian in thupha hong pia ding a, tua panin ah bang kilamdang ding hiam cih leh, Pasian thu umte in ah amah lam pan a hanciam khit teh a dang khempeuh, aw Topa nang deihna hi ci-in ah sanciam ding. Tua ahih manin thungetna in ah lungnopna hong pia a, Pasian thu umte, Pasian tawh kizomte in ah a tawntung in ah a lungnuam hi. Haksatna thuak ta leh, nopsakna thuak ta leh, a tawntung in ah lungnopna om in ah, tuate in ah maitai in lungnuam den hi. Tua ahih manin